Je bagushwana mukandagwana. Aguze kwigirwa amaraso nagutarukireko. Ndica umuntu no munsi. Ndica makuru bazokoresha ikiganiro ngamuhira. Baza abamenye se je bakubwiye ko ndi umujournaliste. No musara b'ingwana. Wavuze tuko turagana mu dushike d'abord ni he aho tugiye. Inganye ne hafi ngaha. Dusa nkaho ko turashika. Oh sawa ntaribi. Sheri Jembo numengo uri kuranzanira blague. Bamuhuriyeko. Ico yakoze. Acinga mbona niko azi ico yakoze. we nibiki. Wasanga utari nduru kandi we nibiki. Sibiki nibikinga. Nibikinga. Ugenda ati nakwiri. Watevye. Hago watevye. Kajenge ndakwekera amaraso agira sesekere ngaha. Ingondo. Oya nimure kuvana bashe nimureke ivyo bintu. Nimureke ivyo. Oya nimureke ivyo bintu. Ngeze ndakundaga kubita. Abo mwe mukunda iyo muhimbiri yazanye uyu mukobwa nga akubarire Butoyi wariwe. Every story matters. Ese logaza abakunzi ba STV nize ko meze bon meze neza genda shima meze neza so dikumwe n'umuhungu njyambere ndamubonye nanyene sinzi ko njyambere mbonye sinzi ariko ja yandondeye ambwira ko tushaka tuyage reka rero ndamubaze ndamuwe kwanza karibu kuri micro za STV ja anatwibwire munamumenye ja tumenye kimugenza ni sawa meze bon ndashima bakwitwa nde Bo Jeff amazina menshi. Izina nahawe n'abavyi nitwa Sami. Hari abanyitwa West nizo. Sami Jean Rwandondeye bisanzwe Jean office kibazo nyabaki kugira yumvire kundondera. Bo igituma je natumye ndakurondera nuko office ikibazo kimwe kandi kindakimanye nk'umwaka wose. Bo twe twavuse turi Amahasa. Rero uko twavuse turi Amahasa nitwashoboye kubana neza bivaye n'abavyeyi turabasepare. Umwe aja kwa papa undi aja kwa mama. Biswe ko ejemba kwa papa. Ujya naba kwa mama. Rero inde Nyasagi wanje novuga ko ari nk'umushenzi kuko bose yasagi wanje kukibine yamankorera umwaka wose uraheze. Aguma nkorera action n'ubu yasuye muri 2024. Kuntwara umudemo. Aguma gutwara abakobwa. Abakobwa bose ndonse aguma batwara. Sorry uri Bukuru Butoyi. Je ndi Bukuru. Nivyo babutoye imisi se bamafise tugeze tumeze ukuri. Aguma gutwara abademu biva kuki canke mwafise cyo mudahurizako. Bo ico tudahurizako ni kimwe. Twe twavutse turi bani wacu, twe twari Amahasa. Rero bivana abavyeyi ukuntu batabanye neza baca basepare. Je cangenda kwa mere naca kudikira pere. Rero muri ico gihe papa yatwaye abantu babiri na mama atwara abana babiri. Swe ko baragaburanya abana. Rero kuva ico gihe rero bifu yacibamwo kuko umwe ashigikira mere undi agashigikira pere hasi bamwe ingorane induru umva ugashigikira mere bagashigikira pere bica bisaba yuko umva umwanya wose duhuye ni kuma dushwana tugwana kubera iki bivanye n'abavyeyi rero kuva ico gihe je sinasuye kumwiyumvamwo kandi yari n'amaxo kugira mbabazi aca ngumana ntwara abademu bose ndonse akacaja kubabesha abahendesha amahera je nico ico catumye no musi ndakwamagaza sigura ko butonya wafise amahera afise amahera ashaka kuba afise amahera mugasinzi ico yirukira abademu biwanje nemba mbe vyaramunaniye gutongoza aca gufata abademu biwanje cyo gituma musi nakurondeye no musara b'ingwana wavuze tuko turagana mu dushike d'abord ni he aho tugiye inganye ne hafi ngaha dusa nkaho ko turashika oh sawa ntaribi katugire tugende tugire tumurabe uretse ivyo bademu nta kindi kintu mupfa mu bisanzwe nta kindi kintu tupfa kweri nico conyene ari nuko mama wawe mbo ahantu uvuga ni kuvuga ko ari kumushenzi w'umuvyeyi si umuvyeyi wanje umushenzi w'umuvyeyi ko none swatuma dushwana imisi yose barankanye twatonga gushwana kuva tukira abana bitewe n'abavyeyi ningahanye na injira none canke ataje mbere atari kweri no musi ni faya kweri oya ni mocha mushwana dabuka meme mu musi ni faya nuko je sinovyihanganira kuko sister biragoye akana kamenyerano biswe ko jabo ndondeye wewe biswe ko aca batwara bivuye n'amahera arondera indi mwaye ashobora kuca ababesha twashe ndari sheri wa Sheri bunyana ravuye muri cyo je ndi sheri wa sheri n'umunwa w'ingurube je ndi sheri wa awaje gukora iki wabonye wa mukobwa nguyu ngaha
umva Butoyi yaramwiganziye aramuzana no mu nzu y'iwabo umva barabana. Sister ni sawa? Ni sawa. Meze neza? Ego. Kubera rero ni kandi uriko urakora isuku. Nyakati. Navyisanzemo urumva nazindutse muri dushe. Amaca nkora akazi mvuye muri dushe. Ego. None wundi nawe wavuze ari hehe? Ari ngaho indani nyene. Se Beritse nyereke ico kigabo cawe ico gishenzi kinyereke. Narasherije. Wende ntuvuye ngaho uja muri dushe. Waragiye kwa afisa amahera. Waragiye kwa afisa amahera. Mwamagara aho bwazi. Kuko utevye ndamukubita mwese muri kumwe. Jewe na undi umuntu ari ngaho. Se mwamagare. Ureke kumvugisha. Cyangwa ushaka ko ndagutera ikofi. Uje ni sheri wawe. Unacho dupfa n'urya mugabo wawe. Ni umusheri wari hehe? Umusheri wanje n'uyu nyene avuye muri dushe ahubwo birantangaje ukuntu avuye muri dushe yambaye. Jewe. Umva wewe ugira unyitiranye ndumugabo wawe. Mvuye muri dushe urakogana n'isabuni yabuze icifatisha ku mubiri. Sheri jembo numenga uri kunzanira blague je. Ahubwo simbona ibintu uri kurambira wewe ubunyana umbwiye kugiye muri dushe. Uri kuranzanira sinema shero ya vraiment. Sinema je bakwiye ko je gukina sinema ngaha. Nabaye Jackie. Rabaho nyene usize umbwiye nkorope kumbe sinarinze kugiye kuzana abantu dukine sinema vile. Sinema yiwanje uyibone no munsi. Sivyandi umenye yaba amasezo. Sinema yiwanje urayibona no munsi. Oya hashera ahubwo reka nkorope nyene tubandanye iyo sinema. Nakubwiye ko twaje gukina sinema. Twaje gukina sinema. Je nkina sinema. Shedi uvuye muri dushe ubunyane. Bisa je naje gukina sinema jewe. Twashaka ko ndagukubitira ngaha imbere yako kagabo kiwawe. Yo ndi umugabo uri kuravuga ntawe nzi je inzi kari we umugabo wanje. Oya sheri reka meze gukoropa. Kugira sinema ibandanye. Naje kuraba ivyo kurakoropa jewe. Nje naje ivyo mfise nje kurondera. Kuranwengera. Ega je siniko ndatwenga. Wabibonye? Ahandi ko bazi ivyo bapanze. Urukundo rurakomeye kweri. Oya sheri reka meze gukoropa ama tubandanye sinema. Je ndihuta sindi sheri wawe. Ndi sheri wawe jewe. None yo bari hehe uwo muntu avuze ko Ari ngaho indani nyene. Ari ngaho. Ndiko bivuze ko wari wagiye muri dushe. Ugenda muri dushe nuzuye ndagukuye. Je nari muri dushe jewe. No wundi. Subira kura. Nyarusa tuve ngaha. Nyarusa nivira. Ariko nawe uratwenza kweli. Umbwire nkoropa ucuja kunzanira abantu bafise amakamera kugira badukamera ivyo turiko turakora. Jewe umugabo wawe. Aho nozaba cameraman ni je notanga amaya kuri wewe. Umushenzi. Gene gisa. None sheri uri kurantuka kweli. Se nyarusa umutwa magarire. Ivyo bintu kweli navyo nahora ndakubonako. Je turabana. Aho mumfata amakosa je niko tubana je nawe. Oya sheri ivyo bihere basi tubandanye ibindi. Yes. Ni mu magarire. Cyangwa ushaka kushavura. Sheri Ni wasi wowe umusheri wawe uzi yagiye hehe? je umusheri wanje nzi n'ubunyane uwundi ntawe nzi nta wundi nzi. Ambwiye ko agiye muri dushe ahubwo ndatangaye kubona avuye muri dushe ubunyene. Ni yaguciye ko kuvuze ko yagiye muri dushe. Oya je ntiyaciye. Muzi n'ibintu byo ko ari ikinisha ngaha. Cyangwa wabonye umuzimu? N'umuzimu wabonye. Je wambonye mvuye muri dushe ngaha muzi wawe. Inzu yaramwe imbeba ngaha. Wabonye rero navuye. Sheri ivyo bintu navyo ndakuzi ko none ngaho uri kurantukira iki vraiment. We ntuvuye muri dushe ubunyene. Saka amajambo menshi. Je nakubwiye nicyo gituma nakwamagaye no munsi. Shaka abantu bose babibone. Abantu bose babibone. Kuko ibintu amankorera ni ibintu iminsi yose iguma bimbabaza naho ndyama guma mbabaza. Aho ndi hose aguma arondera abantu baza kumponda. Nicyo gituma nashase ko abantu bose babibona. Bari atari rero. Sheri jembo numenga uri kuranzanira blague. Wamubonye. Icyo yakoze. Acinga mbona. Niko azi icyo yakoze. We nibiki. Wasanga utari nduru kandi we nibiki. Sibiki nibikinga. Ugenda ati ndakwiri. Watevye. Ago watevye.
kazenge ndakwekeye amaraso agira sisikire ngaha sindamubonye wako yakora beshe wako yakora beshe ngo nawe uri ngaha kazima mubonye subira urantangaje iki noko Musa Jembi sanda umbere mu oya nimurebe gushwana ndagahonde joyo turazinanyuye nakubye ko joyo tutazinanyuye babukuru bugurofa nkabo wowe wihendutse usuye kumwegera gusura shera umviriza none we kutambwiye ko muri hasi turi hasi uyu muhimbi wanye kwanza uyu amatati dufise ngaha muhira we na sinzi ukuntu nabivuga ariko umenye ivyo akora byose nimba baba bamukubise mbahanda kumenya umutwe je nakubwiye no musi na jenje nakubye ko njenje wamubonye murebe gushwana kandi amahasa mu busanzwe ibe ngaha genda kwereke ko mbigira ibe ngaha we rindi wabonye uyo yakurikiye mama kuko mama na papa barashwanye baca baratandukana uyakurikira mama je ngaha kwa papa ariko sinzi impamvu abo mumbariza igituma je kukunera induru n'umushero wanje ngaha je mumbarize neza gusuka ko amazi ngaho mumbarize neza gusuka ko amazi ubunyene ihenda none yasukika Yasi no gusuka ko amazi ubunyene je abagushwana mukandagwana aguze kwigirwa amaraso nagutarukireko ndica umuntu no musi ndica makuru bazokoresha ikiganiro ngaha muhira baza abamenye sobe je bakubye ko ndi umujournaliste nabizanye mu kugira babibone ivyo wankoreye vyose je nonga gushaka ikiwe gwaje atari induru ngaho uzanye abamesha makuru je sishaka umukobwa waramuryamanye nawe mwararyamanye nawe nkeneye kakwirakaza nava imbere tumude mose uzoza nzoguma ndamukujana sawa uwe najenje usisha ko sindamutwara mwararyamanye nawe waramwononye ujenje tugwaneje nawe rero turi babiri je tugwaneje turi babiri tevye none ingono oya nimure kuvana bashe nimureke ivyo bintu nimureke ivyo oya nimureke ivyo bintu ndamukaniriye ubiza mukobwa nimba yaguhaye amahera uzaga gukoresha ikiganiro nawe genda ukubiswe umukubite mukoreko rero uyisuba abakobwa wamenyereye gumukorako mujournaliste wabandi umwice nakubwiye ko naje ngaho ibintu vyose ubimenye sawa woje kugwana ngaha muhira kwa naje kugwana n'umugano ndabomora nurambona nzakwamere aho akurikiye umuryango ndabomora suyu ngaha ndawubomora oya nimureke bashe kandi wabigize serie buku je nabigize serie wabigize serie reka je ndagakubitsa paka umuntu nakubwiye ko je nakwamagariye ico gihungu je nakwekije reka kugiza amazi nimureke gushwana sha umvirize wanyu uyu bukuru bifu dufitanye ni ndefu cyane ngaha mu nzu naje mpamvu yakubwiye ati kugukomesha umukobwa wose uzoza no madamu gutwara waramenyereye se waramenyereye uzosha kuzana nimba umuze no munsi ejo nzo ndamumenye ndamwigiza hamwe ikintu kimwe uyu afite inzigo yabonye ko umuntu w'umuseriye simvuga ngo mamoze akaguma ntwara abademu no kunkubita yama yankubise yakibaza ko nibihoreye muga incuro iyi ibaye nk'inshuro amajanani antwara abademu nico gituma nakubwiye umwaka uheze antwara abademu ni 2024 atumya vyinjiramo n'ubu cyo gituma navuze ubure n'ishavu yose iyo musi igitsintsira ndayizana kuri uyu no musi ndayizana sawa bifu mu batumye mama na papa bashwana na mama wowe urimo niyo mpamvu nanjye yakubwiye ati wewe ikintu cyose uzokora nzoba ndakirimo umujya wose uzoza nzoba ndamufise papa man je ni papa wanje ujya sindamuzi zimaje gukoma induru ngawe naji wawe je nawe sindakuzi namwe mubana papa je sindamuzi umuzi kandi Musa vraiment gusa je twosa noyo muhimbira naje nidusa no sindakizi yo cavuye bambe bagitwe mu mawese sinzi yo cavuye abo nk'abantu wajubia ngo turasa je na wewe abwo wabihenzeko abo nawe sisa nanibaza ko wiyema nasanzura ikijuru navuga ko jeje je nawe yabangene gisa bona nakubwiye mambe wendesha ubwo buhera bakuye hariya ukora ibiyede za Oman za hehe je nico tima ndagusumvye inoti nenda gusumvya hiti y'abakobwa ndamusumvya hiti y'abakobwa aze kuntwara abademu ndagusumvya hiti urafisa amahambwa ntibagukunda sawa je nakubwiye nta bindi dushaka nta brage nkeneye je shaka duhariye je nawewe unsigurire imvo n'imvo ugituma ugumumbabaza je nawewe ugumumbabaza tumucamwe dufa niyo mpamvu yambwe ati n'abakobwa basazuza ngo ndabutwara icambere ngamuhira muze n'umuntu akunda kuronka ibintu vy'amamarishe yo gukora je ko muze akunda kuma nk'isoko nkagenda gukora akamanywa ayo madira akabona afisa ayo mahera sanga kuzangirira amabifu agira amabifu ngamuhira acagenda guconganisha mere ngo muze akunda Butoyi gusa muze bacatanga gushwana na mama
mama hanyuma mu nyuma haciye iminsi acafata Bukuru aragenda hamajeje asigara niyo mpamvu ndamubwiye ati kuko ubuherutse ari dine naronse igitega iyo dite twaronse kwa pano mwenjenye yayambaye gukurikirana aho hantu acangirira beef mu miliyoni 2 ziwanje muzeya yavuze ati gogenda ukurikirane ivyo bikoresho ndabihomba kubera biteye uyu aza gutera akajagari bituma iyo shanti mwenjenyere mu boss yari yatanze akazi kwa papa bagahagarika naye cyamvuga ati kuri kubu uneshije iyo chance y'amafaranga nanje abakobwa bose azozana zoguma ndabatwara Nubatwaye sorisi kibe yahe none. Sorisho nuko uwafise abo numva afise n'umugore nzomutera ine. Wavyumvise bizwa ko je nzorondera ucutera ine. Je nzobikora. Turakugeze n'umunsi na jenje. Nakuje amaraso wigigweyo. Amaraso arataruka no munsi. No munsi amaraso arataruka. Binaye kanabikore, yakabikore. Nuko nze umukobwa kwa cyagenda. Ari ndani. Yitwa ndo. Yitwa Berize. Berize sohoka. Kwa cye anata munzu. Kasohoke. Ona jewe narambiwe. Shakura utaho ugene ni wanyu. Ko uri muhimbira ugiruje. Yego yarashonje. Nyumviriza kwanza. Je narambiwe ndi ruzi wanyu. Shaka kumenya kimwe gusa. Shaka kumenya iki? No kimwe gusa no gusuko umenya ko je nawe tubara. Ko wishinguye umuhimbi azatera induru ngako minduru. Weteka. Turasorisha witaye wanyu. Iki ni gisuma. Nyumviriza kwanza. Wewe ni uri umusheri wanje canke ni wewe? Je sindakora. No umusheri wawe nuwa. Mana je sindiko ndabitahura neza. Kubera mbona Musa. Wewe ni Butoyi. Jewe navyonze. Mba no bimenya nzi ico gisuma. Je sindakizi. Sinzi ko ndi Butoyi, sinzi uwo ndiwe. Muriko murancanganya abasha mbwira uri Butoyi, wewe uri Butoyi. Naye navyonzi. Navyonzi. Twari umugabo utazi sinakubwiye. Abo mwe mukunda iyo muhimbiri yazanye uyu mukobwa nga akubarire Butoyi wariwe. Canje nawunzi. Mukunda amahera wamburanye iki wewe? Wamburanye iki? Wamburanye iki wewe? Ngira wewe ni uri Sami canke ni wewe? Je navyonzi bazuyo nyene. Bazuyo mushenzi. None basi ibi bintu byanyu basi bizaguherera hebwe. Mu guherera jaho mbona bizaguherera. Ni paka umwe yinjiye mu kuzimu nonza kubona ko biheze. Nitwimba ikinogo mwakinjira mu kuzimu bizakuba biheze. Sawa. Ayikuza gusanga wenda kwimbisha kinogo. Sawa nta kibazo. Nubona ino nzu nyene ubonamo. Cyase nakaburi ndani. Aho bizaguherera sister. Ndamuhamba indani fuke. Wena mama mwaragiye nakimufise cyo kwishuza ngaha mu. Kwishuza si kwa papa. Je nkihana. Nanzi ko ari naho twashwe na muze ni kwa muze. We nuwo nkanga wewe. Nuko winjiye gusa Nyumviriza kwanza. We mbwira ni uri Sami canke ni wewe ndiko ndabaza abasha. Je mbarize uyo nanje. Bazi ico kigabo ciwawe. Je oranze jewe. Bazi ico nyene mwatwaranye. Sico mwaryamanye. Urakizi vyose. None mwaryamanye none. Jewe. Mana kubwiye abakobwa bose naronka. Nitwigira turyamana muga gusa ikintu nakura cyose nako igishoboka cyose mukugira iki anyiyumvemo mukugira iki dukore mariage gusa abakobwa biki gihe mugenda na rimwe kabiri gatatu abonye abandi bahunga akasagenda je nasaka tugire mariage mugashiza kuri ico gihungu ako no mugaburira wewe rasi vyo mugaburira abademo banje bose kumutwa uri himaraya je shaka gukora mariage Basha mumbwire. warabonye sana nagusukishije nakwambitse neza uratagase nico gituma ukurangaye twavuze menshi nimba wikunda musohoke Ndasohoka jewe cyangwa mugende mwese uko mwatsa ndagusora nkanda ani wabo mbiri ndashobora kugenda uzaguma ngaha si wabo ani kwa papa naho twashwaye guma nese nakuza imanje ninde kwada duhezi ibigende Genda usabe tu. Oya je sinova ngaha yasohoke nimba yikunda bana kubyo ko no musi nganda guhambi Yogo nufasi bikamwa kurwara Jamo tena kupoma Yogo kupoma njo Tugende urabibonye Nacho mwihoza tuzogaruka indi gihe Aje no musi nye byarabiheze nakubye ko no musi byarabiheze ni finale no musi ni finale Nacho tuzogaruka indi gihe Muyage basi muhuza Sivyo tugaruka indi gihe muzoya Ega niyo nyemera ko duhuza ko azi amakosi imisosi y'amankorera Jenzo murondera dufumase tuyaga muyaga se muhuza sivyo guha amahera ega ndabizi ko yoca guha amahera Je namara no tora nta giture jewe njya Nagituriroki no vyizera gute Je nyizera basi nyizera we nyizera Gusa je bitaheze muri inondwe je nzo kwamagana naramuhamvye ngaha mu rupango nyene Nta kibazo bizogenda neza ntugira ikibazo So akunzi ba Steven hatari yo nigorane vraiment kugenda n'abahungu utazi ko ari amahasi canke iki niki
birababaje mbwa je nzobarondera naje bancanze vraiment barasa kandi sana hamwe twabara ryo sinumenya duhuye sinumenya aho twahuye wariwe so ndabakunda cyane mwakoze kudukwirikira dutahe nta kibazo sivyo bizogenda fresh mwakoze birababaje mani birababaje nakunye guma ntwara abademu birababaje nini mbote bikanya ni savu nza kuva muhira cyanda mwicira ubona na kimwe mwihoze so abakunzi ba STV mwakoze dukwirikirana ndabakunda cyane bizu bizu nawe utaha Every story matters.